The help that we've received has not only kind of impacted Leon, it's impacted us as a family as well. You know, it's given us a little bit of confidence that Leon is going to be able to access some education, make some friends, have an opportunity to do stuff that normal kids his age have been afforded, really, you know. A dwi'n gwybod bob peth da ni wedi roi yn y lle yn barod wedi helpu fo aros am ddiwrnod heddiw a mwynhau, a mae o'n teimlo barod i dod i coleg ym mis Medi. Ac i ni hefyd, da ni'n gwybod mwy amdam y needs Leon, be da ni isio roi yn y lle barod i cymorthu fo yn mis Medi. Mwyn dod i weld a dod i adnabod anghenion y dysgwyr, da ni hefyd yn cael ein gwahodd i fewn i adolygiadau blynyddol mwyn dechrau adeiladu berthynas rwan hefo y dysgwyr a'i teuluoedd mwyn cyflwyno'n hunan ac i sefydlu y berthynas holl bwysig yna. Mae bron iawn oedd bod y gwaith trosiant dio byth yn gorffan oherwydd maen nhw'n trosi o'r ysgol i fyma. Wedyn mae yna waith i ni helpu nhw wedyn datblygu hunanhyder ac i fod yn mwy annibynnol ac i paratoi nhw amdan y byd gwaith. Wedyn mae'r person ifanc yn ganolog i'r broses yna a bod llais y person ifanc yn cael ei glywed a bod ni gyd yn cydweithio wedyn jyst i adnabod y math o gefnogaeth mae'r person ifanc yn ei gael yn yr ysgol a sut mae hynny wedyn yn symud ymlaen ac adnabod y gefnogaeth bydden nhw angen yn y coleg. Mae yna bwyslais ar cydweithio, bod pawb yn cydweithio, bob asiantaethau sy'n gweithio hefo'r person ifanc yna, megis Gyrfa Cymru, gwasanaethau cymdeithasol, tîm iechyd, bod pawb yn rhan o'r drafodaeth. Ie, fel o'n i'n dweud, yn blwyddyn 10, mae'r disgyblion yr ysgol, maen nhw'n mynychu cwrs link bob unwaith yr wythnos, a dim yn parhau dros 2 flynedd, lle mae'r staff yn cael ei nabod y plant, a mae'r plant yn cael ei nabod yr lleoliad, yr cwrs ei hun, lle maen nhw'n chydig bach mwy gyffyrddus efo'r coleg. Yn Gwynedd y Môn, da ni'n gweithio drwy system cynllun datblygu unigol ar-lein, a bydd hwnna'n cael ei rannu hefo ni yn Gyrfa Cymru yn blwyddyn 9. Mae hwnna'n system lle da ni'n edrych ar gobeithio yn y plentyn, gobeithio yn y rhieni, a sut da ni fel cwmni yn cydweithio hefo'r ysgol. Athrawon yn allweddol iawn yn hyn yn symud ymlaen a wedyn hefo'r coleg i rannu'r wybodaeth a be sy'n angen ar gyfer y dyfodol. Mae cydweithio hefo asiantaethau allanol a llywodraeth leol wedi bod yn hanfodol ac yn ganolog i bob dim da ni'n neud fel tîm ADY. Da ni yn ceisio creu perthnasau agos fel bod cyfathrebu clir, adnabod cynnar a bod pawb yn gyffyrddus i fedru codi ffôn ac a sgwrs am bobl ifanc. My journey from school to college was quite smooth because Sharon came towards the end of year 10 to introduce herself in one of my annual review meetings. I found that quite useful because then I got to know somebody, a familiar face, for when I got to college. I enjoy studying the course. I found safeguarding really useful because you'd need that in the health and social sector. I've started applying for jobs as a teaching assistant, level 2.